Hasteo fourth pillar of democracy hinjaknai koktwma thumnairok chopropjakmani abo kwtal kok ya. Aswk sal romwi chopropjagwi phaikha, phiyaba tabukbo justice manya kho. Obo haino kaisa patimung kasai phaikha Bishalgarh English Medium rwngnok bwskango. Patimungo saimankha tini Bishalgarh English Medium ni rwng swrwngnairok tei bini buma bupha song rwngnokni rwng phwrwngnai bohrokni sakao kwbangma dal bidal koksilchamung twi khorang tisalai tonglaimani deputation rwlai tongmani. A jorao patimungni koktwmani Bishalgarhni koktwma thumnairok rwngnokni bwskango koktwma thumnani bagwi thanglaimani. Phiyaba a jorao no Bishalgarh Murabari, Bishalgarh Sotsongo Ashramni Ranbir Debnath tei Surab Sarkar mungwi mung gwnang mafia ni twitulmung bai kwbangma siklarok phai koktwma thumnairokni sakao borok koktwma thumna thangthani kasukha. Aswk simiya mafia rok khuktwi kokbo ongkhorkha. Rwngnokni rwng bokhorokni sakao mungsaswk news khlai manglak, tongmung si news khlaijakha hwnkhe kaham wnglak tei dal bidal khuk sitrarokbo tikhlaikha. Patimungni koktwma manwi yagulo bo koktwma thumnairokno chopropna naio hwnwi koktwma manwi Bishalgarh Press Club ni tangphang Tajul Islam khobwi kubuni koktwma thumnairok patimung thaio khachiklai thanglaikha. Yagulo koktwma thumnairokno kwbang kwbang nugwi Ranbir Debnath tei Surab Sarkar ni twi duljak bai samung sitra tangnairok ukulok ojornani nangkha. Saimankha, mafia Ranbir Debnath tei Surab Sarkar swkango bo alongo chopjak tongmani. Paithago Bishalgarh Press Club ni phaisingtwi patimungno twi thanao kaisa koktwma thumnairokno obo hai khe chopropna naimani tei khuk sitra samano twi swimungni bisingtwi kokbo silajakha. কারণে থানাতে ডেপুটেশন আপনারা? আজকে বিশালগড় ইংলিশ মিডিয়াম দ্বাদশ শ্রেণী বিদ্যালয়ে অভিভাবকরা হেডমাস্টারের বিরুদ্ধে বিভিন্ন অভিযোগ এনে ওনারা একটা ডেপুটেশন দিচ্ছেন এবং এখানে বিক্ষোভ দেখাচ্ছেন। সেই খবর পেয়ে বিশালগড়ের কর্মরত সাংবাদিক বন্ধু কয়েকজন খবর সংগ্রহের জন্য গিয়েছিলেন। যাওয়ার পর ওইখানে কয়েকজন যুবক তারা সাংবাদিকদের প্রথমে বাধা দেয়, তারপর ক্যামেরা ছিনিয়ে নেয়, মোবাইল ছিনিয়ে নেয়, তারপর ওরা জোরালো আক্রমণ করার চেষ্টাও করে। খবর পেয়ে আমরা ছুটে যাই, বিশালগড় প্রেস ক্লাবের সদস্যরা এবং অন্যান্য যারা কর্মরত সাংবাদিক রয়েছেন, সবাই আমরা সেখানে ছুটে যাই। যাওয়ার পর আমি নিজে বিশালগড় প্রেস ক্লাবের সেক্রেটারিও সেখানে যাই। যাওয়ার পর ওনারা, যে দুষ্কৃতীরা, আমাদেরকে আক্রমণ করার চেষ্টা চালায়। আমরা ভাবতে অবাক লাগে, আমাদের প্রায় 15 জন, 10 থেকে 15 জন আমরা সাংবাদিক বন্ধু সেখানে ছুটে যাই। আমাদের সকলকে একটা 10-15 জনের একটা দুষ্কৃতীর দল আমাদেরকে আক্রমণ চালায়। এই যে বিশালগড়ের ইতিহাসে এটা একটা ন্যাক্কারজনক ঘটনা যে এইভাবে 10-15 জন সাংবাদিকের একটি দলকে ওনারা এইভাবে কর্মরত অবস্থায় আক্রমণ চালায়, যা সত্যি আমরা ভাবতে পারি না। বিষয়টাকে আমরা অত্যন্ত নিন্দা জানাচ্ছি এবং আজকে আমরা বিষয়টার বিস্তারিত বিবরণ জানিয়ে একটা থানায় লিখিত অভিযোগ দায়ের করেছি এবং আমাদের যে ওসি সাহেব, স্যার বলেছেন উনি ইমিডিয়েটলি পদক্ষেপ নেবেন। আমাদের পরবর্তী কর্মসূচি আমরা এখন বসে ঠিক করব। আমরা এসপি মহোদয় আছে, এসডিপিও স্যার আছে, আমরা সবাইকে অবগত অলরেডি করেছি। আমরা আর যা যা করার আমরা করব। আমরা দেখি আপাতত থানা কি করে সে বিষয়টা নিয়ে।